An lɛ rɔɔdɛ rɛy wecdan, of course. Duundɛ go̱o̱r ɔ dee tuɔk kɛ ruac mi ce̱tkɛ proverb, cɛ rɛy ruac pɛlä. Kä kawaini cikɛ duɔl latdɛ kɛn mi ciɛ pɛl kä kɛɛl. Kɛn ɛ buar wun ɛmɔ. Kɛn duundɛ mi ciɛ pɛl kä rɛw a buarä. Kiɛ dee translate kɛ thok kawaini kɛn fool me once. Kɛn shame on you. Fool me twice. Ɛ kɛn shame on me. So ŋu mi lɔ nɔmɔ jɛ mɔ? Maybe kɛ kɛn ni da̱ŋ rɛw ti ti, pan, dɔ̱ŋ ci nɛy ti ŋuan cikɛ news ci kɛn liŋ kɛ initiative ca thop, kumɛ Gambɛl, ci na jiɛn, ci na ruac kɛ kua̱r Nuääri. Kɛ kui̱ malä. Ci na ruac ɣöö tëëkɛ mal mi latkɛ. So kɛ title duŋä dan lɛ thiec kula ɣöö mal a wa latdɛ jɛn a mal mi thuɔ̱k kiɛ pɛl kɛ ni kɔn. You know, nɛ kɔn ni Nuääri riɛk kɛl ɛ tekɛ kɔn ɛ ɣöö lɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mal a pɛr wec kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Kua kui̱ny mi dɔ̱ŋ te ni ŋi̱eth an kɛ problem ɣöö lɛ kɔn ŋɔak a pɛr wec kiɛ ɛŋu tuɔɔk ɔ. So nɛy tin ci ben kä kɔn kɛ kui̱ malä, I believe diɛ jɛ either kɛ kuan Nuääri kiɛ kɛ buny tin ci ben kɛ ɣöö ba go̱r ɣöö dee duɔ̱ɔ̱p in te kam Gambɛl kɛnɛ Larɛ. A dee lɛp, I believe mɛni duɔ̱ɔ̱p in te kam Adith kɛnɛ Gambɛl dee kɛ lɛp ɛ dup tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö dee na jal. Dee thiec kula ɣöö ɛmɛ lɛp kɛ dup tɔ̱tɔ̱ dee a ciɛ ɣöö bɛ mal mi di̱i̱t bɛ nööŋ Nuääri kiɛ ɛŋu tuɔɔk ɔ. Number one, a ɣöö ka̱n mëë nööŋ riɛk kɛ nhiam ka̱n a address. Min nyuɔthɛ jɛ ɣöö mal ɛmɛ ciɛ mal mi thuɔ̱k. Kɛ kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ ɣöö ŋu mëë tuɔɔk riɛk. Ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ a duɔ̱ɔ̱p mi jiääk mi la na̱k kɛ naath thi̱n i̱ ciaŋ. Kɛ ɣöö ci Nuääri cikɛ ŋɔaŋ kɛ ɣöö na̱k kɛn i̱ ciaŋ. Cikɛ rɔ̱diɛn defense, cɛ tekɛ self defense ɣöö ey, kɔn ca nɛy bi näk ce̱tkɛ det, mi nɛy rɔɔd a gaŋ, ɛ jɛn situation i̱ ci na kulɔ thi̱n. But ɛ objective ɛn tekɛ gua̱n tɛɛr ŋotɛ ɛ jɛn the same. Kä kɛ thilɛ mi ci rɔɔd a gɛɛr ɛ cärädiɛn ɣöö guic kɛn Nuääri kɛ refugee kä Gambɛla. Kä thilɛ mi ci rɔ gɛɛr ɛ cärädiɛn ɣöö go̱o̱r kɛn ɛ bi Nuääri jiɛɛn kä Gambɛla. Thilɛ mi ci rɔ gɛɛr. So ŋu ci rɔɔd kulɛ gɛɛr ɔ mi nööŋ mal ɔ? Wow. Mi ci car ɛmɛ di ɛ ŋa̱c ɣöö luɔt kä mɛ mi bal kɛ jɛ mɛ ciɛ ɣöö mi go̱o̱r bɛrɛ kiɛ mal mi bi Nuääri bikɛ benefit. Nɛy den go̱o̱rɛ, I believe kɛ buny ɛ kɛn go̱o̱r kɛ mal tɔ, kä mal ɛ go̱o̱r kɛn ɛ ci ɣöö diɛɛr kɛn kɛ kui̱ Nuääri walɛ kui̱ bär. Ɣöö diɛɛr kɛn kɛ nyɛ gaathiɛn. Ci kɔn wä kä juɔ̱ŋ da̱rɛ wä tämɛ kiɛ wä na kä juɔ̱ŋ ni diɔ̱k. Ti thilɛ thɛr biɛli ti jäl, economy wec ca gɛ completely, thilɛ ti lɛr rɛy wec, thilɛ la̱t kumɛ ti work office ni kiɛn, ci jal, ci thuɔ̱k. So kä buny ɛn ɛmɔ thɛrɛ yio̱o̱kiɛn ti ŋuan, thilɛ kuakiɛn ti jal kɛ ti jiɛn ro̱l buny, kiɛ ti jiɛn ɛ Gambɛl wä kɛn kä Larɛ kiɛ kä Nuäär zone, gua̱nh ti kɔ̱kiɛn kɛ mi ci wä kui̱ jiɛɛr. Ɛn population Gambɛl ŋuan ni Nuääri thi̱n. So mi thilɛ kuak buny ti jäl ti wä piny thɔŋ mi mɛni buny bä jek kɛn bɛcdɛ. So ɛmɛ bä kɛn kɛ jɛ mɛ mal ɛ nööŋ kɛn ɛmɛ. It has nothing to do kɛ kui̱ Nuääri. Ɛ kui̱ kɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ba lɛp ba kuakiɛn ba kɔk kɔk. But ɛŋu bi tuɔɔk ɔ? Min bi tuɔɔk jɛn la tuɔɔk ni ciaŋ. Bɛr cikɛ rɔɔdiɛn rialikä kɛ dee-nikiɛn tin ci kɛn kɛ train. Any opportunity mi wä kɛn wä jek baŋdɛ wä kɛn kɛ wä jek tɔ̱. Bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ mak kiɛ bi kɛn kɛ moc kɛ riɛk. Kuanɛ jɛ lat ɣöö ci gaat Nuääri cikɛ wä rɛy thɛr biɛli. A bak piny run kɛ ɣöö bikɛ wä kä Larɛ kiɛ bikɛ wä kä Matar. Do you think ɣöö mi wä bɛr kɛ wä jek bi bɛr kɛ päl kɛ ɣöö tëë mal mi ca lat? No. Kɛ ɣöö naath mi ciɛ gaak, kuanɛ lat ɣöö ci gaak ni Nuääri kɛnɛ bɛr ciɛ mɛ ciɛ gaak ɛ. Kɛ kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tɔ̱ dee nyuur tɔ̱, cäŋ dee buny kulɛ te thi̱n kɛ ɣöö ba mal ba kulɛ lat kamnikiɛn. Kä ba ŋa̱c ɣöö condition ni malä kɛ ŋuni. Ɛŋu mi bi mal nööŋ ɔ? Objective ni tin go̱o̱r Nuääri kɛ. kɛ ŋuni. Number one, Nuɛri kɛ kɛn majority kä Gambɛl go̱o̱r kɛn ɣöö kuäär bɛ wä tetdädiɛn. Bɛ mal bɛ te thi̱n kɛ ɣöö Bɛr cikɛ ruëc for 29 years kä Gambɛl since ni 1992. Thilɛ mal mi gɔaa mi kɛn nööŋ Gambɛl. Gua̱th thi̱n ci Nuɛri ruëc thi̱n cɛ mëë ci Nuɛri cikɛ ruëc kɛ gua̱a̱th mi yɛ 2016. Ci mal jɛ te kä Gambɛl kɛ te Nuɛri. But kä democracy wä mal la ja nööŋ, I mean, wec la ja ruac ni ti majority. Kɛ kui̱ kä Nuɛri kɛ la majority tɔ. A kɛn dee wec ruac tɔ nɔmɔ daa objective nhiam. Objective dɔ̱diɛn a ɣöö wec mi cɔal a Abuɔl kiɛ dup diaal la na ka̱p kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n nakä na ni ciaŋ bɛ yi̱k tekɛ security, permanent security. Mi bi jek ti thi̱n kɛ ɣöö ba na ba kɛ gaŋ ca na bia nakä all the time. Tɛ tɔ̱ thilɛ mi ca mɛt thi̱n. But ɛŋu mi ci Nuɛri kiɛ kua̱r Nuɛri jɛ nhɔk ɔ i̱ tiɛ mal mi te thi̱n. Kua lät kɛnɛ kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ lɛl i̱ yio̱w thi̱n nɛy ti te wi̱i̱diɛn nhial ti la buny kiɛ bɛr tin la kua̱r kuakä pressure. Kɛ objective mi bä kɛ buny kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bi nyɛ gaam mi kiɛn bikɛ lät. It has nothing to do kɛ kui̱ bɛr wala kui̱ Nuɛri. But ce̱tkɛ dɔ̱ran la te thi̱n i̱ ciaŋ kɔn Nuɛri a kɔn a go̱o̱r ɣöö ba kɔn pɛl. A jɛn a kual tuɔk ɣöö mi ciɛ pɛl kä kɛɛl. Ɛ dueru duundɛ mi ciɛ pɛl kä rɛw ɛ dɔ̱r ni jɛn. Ɛ mal ɛmɔ muɔ kɔn ɔ nhɔk mɛ cual kɛ mal ɔ. Banɛ wä jiäkni lia̱a̱ thi̱n nyɔk kɛ gua̱n tɛɛr thilɛ mi cɛ gɛɛr ɛ cärädɛ. Nɛmɛ ɛ weakness mi tekɛ nɛ kɔn. Kɔn Nuɛri ci kɔn buɔ̱m dee kɔn ci kɔn ɛ ŋäc. Cɛ mɛ nɛn kɔn ɛ dämɛ kuanɛ jɛ decide ɣöö ci kɔn rɔ moc kɛ pɛth da̱ŋ rɛw ti kɔw kiɛ diɔ̱k. Ti thilɛ rɛk mi wä na thi̱n mi kɔakɛ duŋ bunyä kä kɔn i̱ nyin Nuɛri. Dee kɛ la̱ŋ pa̱nyɛ nɛy ti ɛ dee raan dee ben. Ɛ te ti kɛ ti go̱o̱r guɛc. You know, sometime, ci like cakɛ lɔ̱ŋ ɛ dee raan mal give up te ti ɣöö la guɛc kɛ the same disappointment la tekɛ nɛ kɔn. Whether a situation ni tekä South Sudan kiɛ te tekä Ethiopia a jɛ la tuɔɔk ni jɛn ɛ nyɔk ɛ nyɔk. La cärɛ ciɛ nɛ kɔn cärɛ yɛ nɛy diaal tuenikɛ. So what is wrong? Nɛ kɔn go̱r ɣöö bikɛ tekɛ plan B. Mɛ ca guicɛ la guɛcɛ jɛ ɣöö kua̱r kɔn te wi̱c cikɛ thöl ɛlɔ̱ŋ. A la guɛcɛ jɛ buɔ̱m ɛ di̱i̱t ɛn bi Nuɛɛri bikɛ rɔɔdiɛn jiɛc kɛ jɛ. Especially kä kɔn nɛy te tekä Western world nɛy hope diaal lose ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat Nuɛɛri tin te rɛy wec thɔŋ ɛmi. Ɛ ɣöö thil ram mi lɛt mi kulɛ tɛ̈th lua̱ŋ mi bi Nuɛɛri bikɛ woc kä situation ni thi̱n. Plan B dan ba ɣöö nɛy tin cieŋ gua̱nh ti kɔ̱kiɛn, whether tekɛn kä Europe, tekɛn kä North America, kiɛ tekɛn kä Canada, kiɛ tekɛn kä Australia ni, nɛy tɔ̱ kɛn ba impact. Mi la change mi thuɔ̱k dee lat kɛ ɣöö situation ni tekɛn thi̱n. Muɔ kɛn wä tekɛ objective kiɛ bi Nuɛɛri bikɛ nyuur kɛɛl worldwide. Ɛ ba problem in tekɛ kɛ ba kulɛ ŋa̱c. Ɛn täämɛ we hoping ɣöö i̱ kumɛ i̱ jɛn bi kɔn luäk ɛ whether ɛ South Sudan walɛ Ethiopia. But ka̱n ŋa̱c i̱ tëë luäŋ mi ben ɛ kumɛ. Ŋɛth kɔn i̱ day ka̱n ŋa̱c i̱ tëë bi rɔɔdɛ mi change. So ɛ mal ɛmɛ mi latkɛ kä Gambɛl, I believe ɛ scam dɔ̱diɛn i̱ jɛn. Biɛ jek ɣöö ba to̱l very soon. Cɛ bi last long. Ko tëë thiec kɛ kɛ nhiam ɣöö dee tuɔɔk, thilɛ mi ci tuɔɔk thi̱n. Thilɛ mi ci tuɔɔk thi̱n at all. Ca naath ca kɛ luäŋ ɛ convince ɛ ɣöö lia̱a̱ ëë di̱t ëë ci tuɔɔk Tharpam. Thilɛ mi ba la̱t kɛ kui̱dɛ. So what? Cu ŋa̱th mi di̱i̱t cuɔ lɛ thi̱n ɣöö tëë mal mi te thi̱n cäŋ wa i̱ jiök i̱ jäli, especially nɛy te bi rɔɔdiɛn thɛɛr bikɛ jal. Ŋäcni jɛ ɣöö jäl ni lia̱a̱du. Mi wëë te muɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä jɛ. Bɛ tuɔɔk kä jɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö gua̱n tɛɛr thilɛ mi cɛ gɛɛr ɛ cärädɛ. Ɛ ji̱n ba bɛ pɛl ɔ. Min bi wä näk. Ɛ thil pɛlidu. Cuɔ mɛ tɛk serious ɛ mal ɛmɛ. Mi ka̱n objective mi te nhiam te ca lat. Mi ka̱n kɛ kɔn meet. Thilɛ mal mi bia thuɔ̱k. Kɛ gua̱n tɛɛr ci lɔcdɛ tekä mal. A cäŋ go̱o̱r kɔn mal bä. Thilɛ mal mi nhɔkɛ. Mal mi lat kɛ bɛrɛ. Cärɛ kɛ mal mi lat raan kɛ thɔl. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Thɔl di yɛ kam tetdu. Kä dee kac ni jɛ. Cɛ bi mɛn a friend du. Situation i̱ na cop thi̱n situation i̱ jiɛ. Thilɛ quick solution mi nɛɛni mi mal tuɔɔk. Mi do̱ pelɛ la pɛl kɔn i̱ ciaŋ gɛɛ jɛn bi te thi̱n ɔ. Kä jɛn a tuɔɔk in tämɛ kɛ ɣöö tëë kua̱r kɔn ti ji̱ la̱th ni tet kiɛ raar ɣöö ba moc kɛn i̱ kɛ yio̱w ni ciaŋ kɛ ɣöö bikɛ nɛɛkiɛn bi kɛn kɛ kɔak, bi kɛn kɛ betray. Kä jɛn nyuäändan i̱ di̱i̱t nɛmɔ. Ɛ di̱t Nuääri ŋuan kɔn ɛ kui̱c. Ba di̱t an ca kɔn ɛ kɛ ɣöö ba di̱t kɛ luaŋ. Ɛ di̱t kɛ luaŋ in some way kɛ ɣöö thilɛ kɔn unity, guic kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Guic i̱ colonization ya colonize yɛ. Guic i̱ wi̱c ɛ tɔɔt dan cual i̱ United Kingdom. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ colonize kɛ liw. Luɔt kä mɛn kuɛ colonize kɛ jɛ. So te kɛn kɛ ŋiɛth. Ciɛ ŋuandiɛn. Ɛ ɣöö la kɛn ji̱ tɛ̈riɛn la kɛn ka jak kä ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn da̱k, bikɛ kulɛ kuanykiɛn, bikɛ kulɛ lät kɛ kui̱diɛn. Mɛn kɔn Nuääri yuɔ̱th kɛ kɔn ɛ ji̱ tɛ̈ran. Ŋäc kɛn buɔ̱mdan, ban ŋäc kɛn nyuɛndan, kɛ nyuɛndan ɛ thil matdädan. Kɛn ɣöö ci kua̱r kɔn, ci kɛn min gɔaa kɛ gaat Nuääri, ci kɛn a nhɔk, la kɛn ɛ go̱o̱rä min jiɛɛk. Ɛ duŋ jiɛth ɛ lɔaac mi di̱i̱t. But kɔaŋ wä lɛ lɛl. Anyway, cua rɔ jak ɣöö ba yɛ pɛl. Ɛ ji̱ malä ti ti te lat maliɛn. Kɛ riet tɔ̱tɔ̱ dee go̱o̱ri dee nyuak yɛ tɔ̱ kɛ ji̱ guamɛ. Mi ci message mɛ cɛ te mi ci link thin. Please nyuak gan manä kɔn kɔkiɛn. Keep you all updated. Kä luɔt kä mɛ lɛn media dɛn mɛ lɛn a use kɛ jɛ page dɛn mɛ kɛ bä ruac kɛ situation in Nuääri. Ci ɣöö cä ruac Kuɔth ca pɛl tha̱a̱ŋ nath guic kɛn ɣöö ëë cä ruac Kuɔth ëë cä lat ëë ca pɛl ëë cä la wä kä politics ni lɔŋ, but ɣöö mi ti kɛ platform. La go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi cär bikɛ nyuak bä kɛ nɛɛkun kɛ tin tuɔɔk rɛy wec. Thilɛ mi jiɛk thi̱n nɔmɔ. So ɛn i̱ let's have hope. Canɛ pal, I hope ruɔn bi lɛ benɛ dɔ̱ŋ bi lɛ la ruɔn mi ŋuɛn ɛmɛ. Maybe dɔ̱ŋ tëë mi gɔaa bi tuɔɔk thi̱n, but ti diaal luɔt kɛ rɔɔdiɛn kɛ Kuoth. Ɛn dee jiök ni yɛ ɣöö bia tekɛ mal yɛn diaal. Bye for now.